muab ncauj plab yuav kho li cas. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus yam, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ntawm no kuv yog Pov Xyooj, hnub no kuv kuj yuav los tham txog tus kab mob kab phob los yog tias kab mob ncauj plab. Xws li tus kab mob kab phob no ces puav leej raug rau peb txhua leej txhua tus li no yom, tib neeg feem coob ces puav leej raug tab sis mas ib txhia nws kuj cia li zoo lawm ho ib txhia ces nws tsis txawj zoo li no na yom. Es yog tias nej leej twg muaj tus kab mob mob kab phob los yog mob ncauj plab, mob ntsim txhi ntawm kaum siab, es noj qaub los noj ntsim los noj tsis tau, noj tej yam es tawv zog los noj tsis tau, noj mov ua khaub puab tej los noj tsis tau li, pheej mob no yom, ntsim txhi ntawm kaum siab, es zoo nkaus yus lub siab mas poob thav poob thav tas li xwb, los yog ua rau yus mus tawm rooj nyuaj nyuaj, mus hoob nab nyuaj nyuaj, mus zaum tsheej ntev li ntev mam li sawv los, thiab tej thaum yus mus ces zaum ces zoo nkaus li uas nws ntsim plab cuag no yom, cuag li uas yus noj kua txob nws ntsim ntawd no ces vim yog hais tias yus lub kab phob nws tsis zoo lawm ces ua rau yus mus tawm rooj thiaj tawm nyuaj heev, xem heev no yom, tsis muaj thaj nplua li npua cov nyob rau hauv yus cov hnyuv lawm no ces ua rau yus kab phob sib zom ces xem heev thiaj mob heev ces sib sib zom ab xej muaj qhov to ces nws thiaj li mob li ntawd no yom. Mob dhau qhov ntawd lawm nws kuj mob raws yus txoj leeg nraub qaum rau saum leeg xwb qwb, mob rau saum yus ob sab caj dab no rau saum sab xwb qwb no rau saum ob qho zom zaub saum no na yom. Ces nws mob heev ua rau tsis tau zoo nyob li, thaum mob li no ces yeej yog mob loj lawm na yom. Yog koj tsis kho ces kais qhov no nws kuj yuav pes li xis luas rau koj thiab no na yom. Ces yog leej twg raug tus kab mob kab phob li kuv hais no, mob ntsim txhi ntawm kaum siab xwb es ua rau tsis tau zoo nyob kiag li, noj mov li cas los tsis zoo, noj tawv zog los mob yom, noj tsau los mob ib zaug, ho tshaib tshaib los mob ib zaug thiab no na yom. Ces yog nej ncauj plab ntawd nws to na, nws ab xej lawm ces tam sim no ces nej tsis noj ces nws sib rhiav ces nws mob. Thaum nej noj kiag rau ces zoo nkaus nej mloog tau zog, tab sis mas thaum uas cov mov tas kiag rau hauv lub plab ces nqis rau hauv lub plab ces cov lub plab zom tag nrho ntawd ces rov qab mob no na yom. Rau qhov koj noj mov mus ces lub plab sib zom ces rov qab haj yam mob ntxiv xwb no na. Thaum koj noj ces zoo nkaus tsis mob tab sis thaum dhau qhov ntawd ces rov qab mob thiab no na yom. Yog leej twg muaj tus a kas zoo li qhov kuv hais ntawm no yom, txhob ua siab deb na, hu xov tooj rau kuv, tus xov tooj yog 02077493198, kuv muaj tus tshuaj yuav pab tau na. Kho rau ces koj yeej zoo, koj haus koj noj rau ces koj yeej zoo ces koj noj zaub noj mov rau ces koj yeej hnov tias qab los thiab yus cia li rog zus rog zus tuaj ces yus nqaij tawv cia li dawb tuaj cia li tsis yuag na yom. Ok, ntawm no kuv yog Pov Xyooj yom, kuv nyob rau hauv Moos Xais Tha Nis Nab Qhua Lus Vees Cas no. Yog leej twg muaj tus kab mob li no ces txhob ua siab deb ne, hu xov tooj rau kuv los yog sau ntawv rau kuv tom Messenger, kuv muaj tshuaj xa rau nej txhua lub sij hawm pab kom nej zoo nej tus mob yom. Ok, es ntawm no kuv yog Pov Xyooj, kuv muaj lus ua tsaug ntau nej sawv daws yom, vam thiab cia siab tias nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.